Przyszła do Inspirello dostawa nowych papierów ryżowych od itd Collection. Oglądamy, podziwiamy, aż Klaudia wyciąga ten papier z sową i mówi: oj, ten jest piękny, z tym bym chciała pudełko. Takich próśb to mi 2 razy nie trzeba powtarzać. No ale trzeba doprecyzować, jakie to pudełko ma być, co byś chciała, jak ma wyglądać. A Klaudia na to, takie prościutkie, bez udziwnień, skromniutkie, żeby mi do półeczki pasowało. No jasny gwint, chciałabym, żeby mi ktoś kiedyś powiedział, że mogę pójść na całość, że ma być 1000 wycisków, kokardek i innych cudów i że dużo to nigdy nie jest za dużo. Chyba jest tak, że te przeładowane pudełka pełne różności i dodatków bardzo nam się podobają, ale zupełnie nie ma ich gdzie w domu postawić, bo do niczego nie pasują. Natomiast takie skromne maleństwa zawsze znajdą swoje miejsce. Miało być minimalistycznie, łatwiej powiedzieć, trudniej zrobić. Więc wymyśliłam, że poprzyklejam do tego pudełka kilka ozdobnych rzeczy, ale potem, jeżeli Klaudii nie będzie się podobało, to wystarczy, że klej na gorąco podgrzeje suszarką i wszystko będzie można odlepić. Bo moje minimum wygląda tak. U góry naklejony jest papier ryżowy, na zewnątrz i od środka. Zostawiam białą ramkę, bo ona zawsze wygląda elegancko, a dół pomaluję w takie mazy. Oczywista oczywistość, mazy zawsze wyglądają artystycznie i możemy się nimi długo bawić, coś dodać, coś odjąć, dodać białego, dodać czarnego, a potem jeszcze troszkę nachlapać żółtego, żeby wszystko do siebie ładnie pasowało. Jak człowiek jest w ferworze walki, to czas płynie inaczej, więc postanowiłam, że sprawdzę na nagraniu, ile czasu zabierało mi to malowanie dna. Jakiego dna? Tak naprawdę malowałam tylko 4 ścianki pudełka, więc sprawdziłam i zabrało mi to 8 minut. A potem jeszcze 5 minut na ulepszenie i ulepszenie ulepszonego. Ale przecież kiedyś trzeba skończyć, więc zostawiłam do wyschnięcia i zabieram się za kończenie pracy. Jeszcze przed nami 2 elementy zdobnicze, które zostaną na stałe. Całą resztę będzie można odkleić. Po pierwsze, cieniowanie obrazka od środka. To zawsze dodaje przepięknej głębi. To, co teraz robię, to się w ogóle nie liczy do elementów zdobniczych. Zwykłe poprawianie białego koloru, więc powiedzmy, że tego w ogóle nie było, że nikt tego nie zauważył. I bardzo płynnie przechodzimy do punktu drugiego, czyli do złotej ramki. Złoty sznurek, złota konturówka i złoty brokat. Jeżeli nie miałabym w planach tego sznurka, to chyba brokat bym odpuściła, ale chcę, żeby ta ramka, którą w tej chwili robię, pasowała idealnie do sznureczka na dole. Może jednak Klaudii ten sznurek się spodoba i nie będzie go odlepiała? Tak czy inaczej, jadę konturówką i staram się, żeby ta rameczka była nierówna. I jeszcze raz powtórzę, nierówna, a teraz na mokro posypuję konturówkę brokatem. Suszę i sprzątam nadmiar brokatu. Przechodzimy do 2 ostatnich gwoździ programu. Po pierwsze, gwiazdeczki, starałam się, żeby były nieduże i stonowane oraz złoty sznurek. To wszystko przyklejam delikatnie, wystarczy kropelka kleju i jak się to Klaudii nie spodoba, to podgrzeję suszarką i wszystko pięknie bez śladu odpadnie. Kurczaczki, no mnie to się podoba, wydaje mi się, że ten sznurek wygląda ok, ale nie obrażę się, gdy Klaudia powie, że tego jest za dużo, że wolała jednak skromniej i to wszystko odlepi. Ostatecznie skromne, minimalistyczne pudełeczko prezentuje się tak. Ostatecznie średnio skromne i mało minimalistyczne pudełeczko wyszło mi tak. Znamy się za długo, nie ma się co oszukiwać. Jak myślicie, zostawi Klaudia ten sznurek czy odklei? Możliwe, że przy mnie zostawi, a potem jak już nie będę widziała, to w domu odklei. Nie szkodzi, to jej ma się podobać, a nie mi. Jak zwykle listę wszystkich produktów, których używałam w filmie, znajdziecie w opisie wideo. Do zobaczenia. Pozdrawiam. A wszystkich deku zakręconych zapraszam na naszą grupę na Facebooku. Nazywa się Inspirello i Przyjaciele. Do zobaczenia.